Morning teenage yake. Kodi munamvapo nkhani ya Chase Family Vaults? Mu 19th century, ma 1800 chakuti umu, island ya Barbados, kumene kunakasidwa anthu ena okuda oti anali ma slave amaiko ena osiyanasiyana, amapeza oti nawo amalamulidwa ndi azungu atsamunda. Azungu analolemera, anali ndi minda yawo kwambiri ya mizimbe, amapanga export sugar, amagwiritsa ntchito anthu okuda kuti azigwira zintchito zija, ndi amapanga nkhanza kwambiri, amazuza. Nde kunali banja lina lochedwa Chase Family. Chase Family anali nawonso ndi minda yawo, anali ndi akapolo awo amene amachita nkhanza. Tsono banja linapeza manda awo, amayitchula kuti Chase Vault, kunena kuti onse akamamwalira aliyense adzikayikidwa mutimo menemu, chinayi chochita kumanga ngati kanyumba chonchi nkumayikamo mabokosi. Koma choopsa chinali chonena kuti atapezeka kuti ayika ndithu mudzaka zosiyana anthu awiri, pamene munthu wina anazamwalira wa mu Chase Family, anthu atapita kuti akayike bokosi, anakapeza kuti mabokosi aja kuti anawayika lina pamwamba panzake, anapezeka kuti ali pansi, ali maposition odabwisa inake, pamene palibe amene analowamo m'madamu. Anthu aja zinawaopsa, koma anabwezeresa mabokosi aja nkuikana kukhala atatu, kuachita staki ina pamwamba panzake, ndikutseka kuchita silu kumapita. Panatha zakaso, munthu wina anamwalira mu banja la Chase, anatenga maliro kuti akayike bokosi, anakapeza kuti ndi chitseko chomwe sichikutsegukayi, anachita kulimbana nacho kuchiphwasula kulowa mmene muja, nkutani nkupeza kuti bokosi limodzi la head of Chase Family linachinga chitseko, linatsamira chitseko. Anthu onse tututu kuti sono mabokosi wakumapezeka kuti bokosi lachinga chitseko bwanji. Edi anatenganso mabokosi aja kuabwezeresa kuakhazika pamalo pake, mpakana agavana akubwera mzunguso wa nthawi imeneyo ali apapa kutseka kwake tichite kutseka bwinobwino, kunena kuti muthire modoti mosemu pansi pakuti tione ngati patapeza kuti panalowa munthu, padzioneka chidindo cha mapazi, ma footprints, ndikutseka ndikuchita kupanga silu za serious zoti palibe munthu amene angatani angalowemo. Anthu ajayi pasi kumapita. After some time, governor aja litati tikaoneni kumanda kucha. Kupita ukapeza izi zonse ndizotseka amene anasiyira atachita kupanga silu special kuti munthu asangatsegule. Kuphwasula kulowa, weza mabokosi aja lililonse lili kwache lina lotembenuzika, lina lotani, zoopsa, koma palibe pamene paliponse pakuoneka padinda mapazi kuti panalowa munthu. Ndi zinasanduka zoopsa kwambiri. Even atamwalira munthu wina, anapezanso chimodzimodzi kunena kuti mabokosi angotembenuzika kupanga zake. Ndi inakhala nkhani yoopsa kwambiri, horror, amayitcha kuti the mystery of the Chase Vaults. Edi mpakana mtundu wa Chase unakachosako mabokosi konse kukayika kwina, chifukwa choti amakhulupirira kuti mwina maslave amachitidwa nkhanza aja anawakhwimirapo pamandapo. Ena amati anali maghost, koma chenicheni sichidziwika. Zikomo kwambiri.